Zan manúic íba kafer ói giyé hoódde, kolmawala uggúa, imandar uggúa kafer keéngorí óibo, gunór eén hoi faribó de. Ze manúiccúaye bol kéla héndilla hotá hoódde, hotá manúic íbaye hoóiyo nozanér, buzáiyo di nozanér. Híbayó addinna mikká manúic óibo, addinna fonná foijjé de héndilla manúic óibo. Honó hádisor duara, honó Kuran Córifor ayator duara dolil táile ayat íba fori tofsir gorí, torjuma gorí diyaiyó ze manúiccúaye bol kélaile baade de asé, kafer ói zagói de yían sailé, bol kéla sailé, bol kélaile kafer ói zagói de yían. Hon ayator mazé, hotó lomboror ayator mazé Allah taala hoói diyé de yían ekkená gorí dolil loiyaré aiyó sai. Addinna fonná foriyaré nizoré nize sinti beci muckil, nizoré nize ze manúiccúaye kafer ói zaibó eén hoiyé, hítar gari híte nize nosiné. Hí eçe de háirat faní ma dera rosile nogol maille, híte thái faibo né, derhom háirat kone dibo? Difa talillam foriyaré Buhára Córifor boyan kiyá dor? Manúic tensor sóraile baade ekkená gorí mani samra era zagói de, duppa deri. Zuban sóraile abadul abad foijjonto manúic íba jahannamot zaibói. Baade de asé foros loi duñra duñri nogoré, sóinnor loiyaré duñra duñri goré manúic ókkol. Longi sotor guron foros. Fori badon sunnot. Longi yián kúli loiyaré fori kéla bador. Ze manúiccúaye bol kéla sailé kafer óibo hoiyé de manúic íbaré aññí hoóidde. Etek gorí aññí aiyédde manúic íbaye tuñí hoódde bol kéla sailé ar de kélaile manúic íba kafer. Hon ayatot, hon hádisot mazé kafer óiye hoiyé de yían leikké de yían ekká gorí dolil añáráre ekká gorí zanai do. Házar házar kurul kurul alem ókkol asé. Guná óibo, mani de asé nogorí faille behétor óibo, kélalan jaiz nái, córiyote jaiz node. Hotá híane na buzaiyaré hoó foribó noni maincóre. Te tolla addinna fonná foriyaré de asé báiyain ókkol zeén fotuwa noiddo, baade tuáñrar zuban sóraile abadul abad foijjonto jahannamot zaibói. Onora buzí faijjó buli acá goromor. Nan manúic íba kafer ói giyé hoódde, kolmawala uggúa, imandar uggúa kafer keéngorí óibo, gunór eén hoi faribó de. Ze manúiccúaye bol kéla héndilla hotá hoódde, hotá manúic íbaye hoóiyo nozanér, buzáiyo di nozanér. Híbayó addinna mikká manúic óibo, addinna fonná foijjé de héndilla manúic óibo. Honó hádisor duara, honó Kuran Córifor ayator duara dolil táile ayat íba fori tofsir gorí, torjuma gorí diyaiyó ze manúiccúaye bol kélaile baade de asé, kafer ói zagói de yían sailé, bol kéla sailé, bol kélaile kafer ói zagói de yían. Hon ayator mazé, hotó lomboror ayator mazé Allah taala hoói diyé de yían ekkená gorí dolil loiyaré aiyó sai. Addinna fonná foriyaré nizoré nize sinti beci muckil, nizoré nize ze manúiccúaye kafer ói zaibó eén hoiyé, hítar gari híte nize nosiné. Hí eçe de háirat faní ma dera rosile nogol maille, híte thái faibo né, derhom háirat kone dibo? Difa talillam foriyaré Buhára Córifor boyan kiyá dor? Manúic tensor sóraile baade ekkená gorí mani samra era zagói de, duppa deri. Zuban sóraile abadul abad foijjonto manúic íba jahannamot zaibói. Baade de asé foros loi duñra duñri nogoré, sóinnor loiyaré duñra duñri goré manúic ókkol. Longi sotor guron foros. Fori badon sunnot. Longi yián kúli loiyaré fori kéla bador. Ze manúiccúaye bol kéla sailé kafer óibo hoiyé de manúic íbaré aññí hoóidde. Etek gorí aññí aiyédde manúic íbaye tuñí hoódde bol kéla sailé ar de kélaile manúic íba kafer. Hon ayatot, hon hádisot mazé kafer óiye hoiyé de yían leikké de yían ekká gorí dolil añáráre ekká gorí zanai do. Házar házar kurul kurul alem ókkol asé. Guná óibo, mani de asé nogorí faille beétor óibo, kélalan jaiz nái, córiyote jaiz node. Hotá híane na buzáiyaré hoó foribó noni maincóre. Te tolla addéinna fonná foriyaré de asé báiyain ókkol zeénen fotuwa noiddo, baade tuáñrar zuban sossorailé abadul abad foijjonto jahannamot zaibagói. Onora buzí faijjó buli acá goromor. Nan manúic íba kafer ói giyé hoódde, kolmawala uggúa, imandar uggúa kafer keéngorí óibo, gunór eén hoi faribó de. Ze manúiccúaye bol kéla héndilla hotá hoódde, hotá manúic íbaye hoóiyo nozanér, buzáiyo di nozanér. Híbayó addéinna mikká manúic óibo, addéinna fonná foijjé de héndilla manúic óibo. Honó hádisor duara, honó Kuran Córifor ayator duara dolil táile ayat íba fori toksir gorí, torjuma gorí diyaiyó ze manúiccúaye bol kélaile baade de asé, kafer ói zagói de yían sailé, bol kéla sailé, bol kélaile kafer ói zagói de yían. Hon ayator mazé, hotó lomboror ayator mazé Allah taala hoói diyé de yían ekkená gorí dolil loiyaré aiyó sai. Addéinna fonná foriyaré nizoré nize sinti beci muckil. Nizoré nize ze manúiccúaye kafer ói zaibou eén hoiyé, hítar gari híte nize nosiné. Hí eçe de háirat faní ma dera rosíle nogol maille, híte thái faibó né, derhom háirat kone dibou? Difa talillam foriyaré Buhára Córifor boyan kiyá dor? Manúic tensor sóraile baade ekkená gorí mani samra era zagói de, duppa deri. Zuban sóraile abadul abad foijjonto manúic íba jahannamot zaibói. Baade de asé foros loi duñra duñri nogoré, sunnot loiyaré duñra duñri goré manúic ókkol. Longi sotor guron foros, fori badon sunnot. Longi yían kúli loiyaré fori kéla bador. Ze manúiccúaye bol kéla sailé kafer óibo hoiyé de manúic íbaré aññí hoóidde. Etek gorí aññí aiyédde manúic íbaye, tuñí hoódde bol kéla sailé ar de kélaile manúic íba kafer. Hon ayatot, hon hádisot mazé kafer óiye hoiyé de yían leikké de yían ekká gorí dolil añárar ekká gorí zanai do. Házar házar kurul kurul alem ókkol asé. Guná óibo, mani de asé nogorí faille beétor óibo, kélalan jaiz nái, córiyote jaiz node. Hotá híane na buzáiyaré hoó foribó noni maincóre. Te tolla addéinna fonná foriyaré de asé báiyain ókkol zeénen fotuwa noiddo, baade tuáñrar zuban sossorailé abadul abad foijjonto jahannamot zaibagói. Onora buzí faijjó buli acá goromor. Nan manúic íba kafer ói giyé hoódde, kolmawala uggúa, imandar uggúa kafer keéngorí óibo, gunór eén hoi faribó de. Ze manúiccúaye bol kéla héndilla hotá hoódde, hotá manúic íbaye hoóiyo nozanér, buzáiyo di nozanér. Híbayó addéinna mikká manúic óibo, addéinna fonná foijjé de héndilla manúic óibo. Honó hádisor duara, honó Kuran Córifor ayator duara dolil táile ayat íba fori toksir gorí, torjuma gorí diyaiyó ze manúiccúaye bol kélaile baade de asé, kafer ói zagói de yían sailé, bol kéla sailé, bol kélaile kafer ói zagói de yían. Hon ayator mazé, hotó lomboror ayator mazé Allah taala hoói diyé de yían ekkená gorí dolil loiyaré aiyó sai. Addéinna fonná foriyaré nizoré nize sinti beci muckil. Nizoré nize ze manúiccúaye kafer ói zaibou eén hoiyé, hítar gari híte nize nosiné. Hí eçe de háirat faní ma dera rosíle nogol maille, híte thái faibó né, derhom háirat kone dibou? Difa talillam foriyaré Buhára Córifor boyan kiyá dor? Manúic tensor sóraile baade ekkená gorí mani samra era zagói de, duppa deri. Zuban sossoraile abadul abad foijjonto manúic íba jahannamot zaibói. Baade de asé foros loi duñra duñri nogoré, sunnot loiyaré duñra duñri goré manúic ókkol. Longi sotor guron foros, fori badon sunnot. Longi yían kúli loiyaré fori kéla bador. Ze manúiccúaye bol kéla sailé kafer óibo hoiyé dé manúic íbaré aññí hoóiddi. Etek gorí aññí aiyéddi manúic íbaye tuñí hoódde bol kéla sailé ar de kélailé manúic íba kafer. Hon ayatot hon hádisot mazé kafer óiye hoiyé dé yían leikké dé yían ekká gorí dolil añáráre ekká gorí zanai do. Házar házar kurul kurul alem ókkol asé. Guná óibo, muani de asé nogorí faillé beétor óibo, kélalan jaiz nái, córiyote jaiz node. Hotá híane na buzáiyaré hoó foribó né maincóre. Te tolla addéinna fonná foriyaré de asé báiyain ókkol zeénen fotuwa noiddo. Baade tuáñrar zuban sossorailé abadul abad foijjonto jahannamot zaibagói. Onora buzí faijjó buli acá goromor. Nan manúic íba kafer óigiyoi hoódde, kolmawala uggúa, imandar uggúa kafer keéngorí óibo, gunór eén hoi faribó de. Ze manúiccúaye bol kéla héndilla hotá hoódde, hotá manúic íbaye hoóiyo nozanér, buzáiyo di nozanér. Híbayó addéinna mikká manúic óibo, addéinna fonná foijjé dé héndilla manúic óibo. Honó hádisor duara, honó Kuran Córifor ayator duara dolil táile ayat íba fori toksir gorí torjuma gorí diyaiyó ze manúiccúaye noforó de hítar hotá Kuran hádisor mazé noléke allai. Ek ottó nomás hoza gorí fori dile dui kurul 80, 8 lak bosór jahannamor mazé zalaibó hoódde yían Kuran hádisor duara sobut dolil asé noni? Toi to gile manúic no foré de híba keén óibo? Híba kafer mucrik. Nomás bere no foré de híbar bútore iman táibo né? No táibo. Nizor ekkán somos loiyaré gom gorí bála gorí buzó sai. Hoódde manúiccúattu hodún nomás koza óiye. Hoótto no foré de asé. Ehón añára Adom, añára honó sáhabaye keram no. Añára honó nobir hándan no, duniyaittú honó jonnotor bacarat, honó jonnotor tiket kena añára faiyí dé no. Buijjó né? Ze manúiccúaye bol kéla sailé, kélailé, baade kafer ói zaibou hoódde manúic íbaye age adde fisé báfiyaré hotá ín hoiyé né? Nozaníle bála bála alem ókkol asé, Pakistanot óite musolman hókumot zeçé zeçé asé, héntu cúndor gorí boro moulana mufti ókkol asé, muhaddisin ókkol asé, ítarattú cúndor gorí buzí loiyaré hotá ín hoilé bála óibo. Kiyólla hánna gane de asé nobuzíyaré, zeénen fotuwa ókkol tuliyaré aiyó social media ma hotá agagura duñra duri ói zargói noni. Ze manúiccúaye kafer adde, kafer ói zaibou hoiyé manúic íbattú noiya gorí, touwa gorí, estafar gorí noiya iman ana foribó, íbattú iman nái, íbattú iman giyé goi. Bol kéla sailé háram adde kafer, dór kafer adde kafer ói zaibou hoiyé de yíanolla. Eén ekkán hotá asé niki? Bol kéla kélailé ói, Allar nobiyó mana goijjé bol no kélaibólla, Allaye hoiyé. Kéla, ere bóut dhoilla fitna fosad ókkol uwá, bol kélar mazé manúic mori zagói, yá ekkán. Fosad ó, yá ekkán. Sotor uçé, yá ekkán. Toi